Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo klarifika katak desizaun hotu ne'ebé nia foti relasiona ho lista membru oitavu governu bazeia ba Konstituisaun RDTL. Xefe Estadu mós la konkorda ho akuzasaun sira ne'ebé halo hasoru nia hodi hateten katak Lú-Olo foti desizaun hanesan Prezidente Fretilin. Hafoin AMP indizita Taur Matan Ruak ba Primeiru-Ministru, líder PLP ne'e entrega lista membru oitavu governu ba Prezidente Repúblika ne'ebé kompostu husi ema 41. Maibé hafoin hala'o tiha análize, Xefe Estadu deside fó de'it pose ba ema 30 husi naran ne'ebé Xefe Ezekutivu propoin. Desizaun Xefe Estadu nian hetan mós krítika husi Prezidente AMP, Kay Rala Xanana Gusmão, liuhusi karta ne'ebé nia hakerek ba Primeiru-Ministru, hodi hateten katak Prezidente Repúblika la imparsiál. Maibé liuhusi entrevista ne'ebé hala'o ho Luza no GMN hetan, Lú-Olo diskorda ho akuzasaun ne'e. Não, isso são, quer dizer que são acusações que as pessoas fazem por aí, não tem fundamento nenhum. Não tem fundamento nenhum. As decisões que eu tomei como Presidente da República têm, né, as decisões com fundamento na nossa própria, né, na nossa própria Constituição. Essas pessoas, pronto, né, porque são muito mal informadas, algumas delas são muito mal intencionadas, e então, pronto, fazem essa propaganda toda. Ora, podiam ver, ou deviam ver, o programa, ou a decisão que eu tomei. A decisão que eu tomei foi com base no Estatuto da Fretilin ou com base na nossa lei fundamental. É preciso distinguir essas duas coisas. Só que não viram as coisas. Portanto, no meu país, pronto, né, ainda é mal entendidos. Xefe Estadu mós klarifika katak nia la veta lista membru governu, maibé bolu de'it atensaun ba Primeiru-Ministru atu envolve de'it ema sira ne'ebé livre husi kualkér krime ka alegasaun ruma iha oitavu governu, tuir Konstituisaun haruka. Eu devo dizer muito claramente que há, né, essas pessoas que foram escolhidas para se integrarem no elenco governamental, algumas pessoas foram já acusadas definitivamente pelos órgãos judiciais. E então é mais para a dignidade do governo, é mais para a dignidade do país e, sobretudo, do nosso Estado. E então eu decidi ponderar as coisas. Eu não disse que recuso. Não disse que eu vetei esses elementos. Aliás, até não veto indivíduos, veto só diplomas. E eu simplesmente chamei a atenção ao senhor Primeiro-Ministro e ao senhor Primeiro-Ministro para ponderar, né, a escolha desses elementos para se integrarem no governo. Antes ne'e, Primeiru-Ministru mós deklara katak sei mantein elementu sira ne'ebé hetan rejeisaun husi Xefe Estadu. Hatán ba asuntu ne'e, Prezidente Repúblika hateten nia prontu atu diskute ho Xefe Ezekutivu Taur Matan Ruak. Naturalmente que isso vai ser um impasse, mas teremos que falar mais, né? O Presidente da República está pronto, né, para falar com eles, para falar com eles. E é que o AMP tem que começar a pensar que esses, né, elementos que foram escolhidos para se integrar no governo ainda não são membros do governo. Temos alguma experiência no passado em que alguns membros foram acusados definitivamente pelos tribunais e não cooperaram com o governo porque, pronto, escudaram-se. Eu digo assim, escudaram-se atrás da imunidade. Ora, isso não pode ser. To'o oras ne'e daudaun la iha governante atu bele lidera ministériu balun iha oitavu governu. Tanba ne'e ezekutivu sei propoin fila fali elementu balun atu bele hetan pose husi Prezidente Repúblika, nune'e mós Kay Rala Xanana Gusmão no Alfredo Pires ne'ebé ladauk simu pose. Ekipa kobertura, GMN.